Xefe suku sesante Bairru Pité foti hikas fasilidade balun husi sede suku, tanba sosa ho ninia osan rasik durante ninia mandatu. Eis-xefe suku Bairru Pité, João Batista da Costa Belo, deklara asuntu ne'e ba jornalista sira iha ninia rezidénsia, kinta-feira, loron 30 fulan Novembru tinan ne'e. Nia haktuir, fasilidade meza no kadeira ne'ebé durante ninia mandatu uza ba servisu ne'e la'ós Estadu mak sosa, maibé uza osan privadu, nune'e nia iha direitu foti fila fali sasán hirak ne'e bainhira la ukun ona. Nia hato'o asuntu ne'e liga ho xefe suku eleita, Joanina Alves Soares, ne'ebé husu xefe suku sesante atu halo klarifikasaun kona-ba fasilidade balun ne'ebé la iha ona sede suku Bairru Pité. No situasaun ne'e halo eis-xefe suku Bairru Pité sente triste, tanba sasán ou fasilidade ne'ebé nia foti ne'e la'ós sasán Estadu nian, maibé sosa ho nia osan privadu. Hakarak hatete, hanesan xefe suku sesante, ha'u hatete ba parte hotu-hotu iha Dili laran, iha rai Timor-Leste tomak, katak ha'u sai ho dignidade. Tanba eleisaun demokrátiku ne'ebé povu hatudu, ha'u simu ho desizaun ida-ne'e. Maibé husi xefe suku eleita, señora Joanina hatete nian, sasán ne'ebé mak iha governu ou Estadu fó mai iha sede suku, la iha hotu. Ida-ne'e mak ha'u sente triste. Tanba saida? Bainhira kuandu iha 2004, ha'u eleitu hanesan xefe de suku to'o ohin loron, governu seidauk sosa meza ida, seidauk sosa buat be, saida, materiál ruma tau iha sede suku. Meza ne'ebé mak ha'u lori, agora tuur daudaun ne'e, ne'e ha'u-nia mak sosa. Ha'u-nia mak sosa husi militár ou saida, embaixada australianu sira ninia mak ami lelang, hanesan privadu. Ne'e ha'u sosa, iha ha'u lori tau iha ne'ebá tuku ya. Momentu iha ne'ebá ne'e atu lori mai ha'u-nia uma. Maibé, ha'u-nia meza be iha sede suku ne'e governu seidauk fó mai, seidauk fó meza ida. Entaun, ida-ne'e provizoriamente tau iha ne'e para ha'u uza, depois aban-bainrua kuandu ha'u la sai xefe suku ona, ha'u sei lori ba ha'u-nia. Ida-ne'e maka momentu ne'e, xefe aldeia sira ne'ebé maka hamutuk ho ha'u, agora balu sei reeleitu fila fali, sira mós hatene. Ida-ne'e. Agora, kadeira sira ne'ebé maka nia hatudu kadeira haat iha ne'ebá. Ha'u rai hela kadeira foun 50. Loloos 60, mas ha'u momentu be eleisaun hotu-hotu, sé mak foti, sé mak foti, ha'u la hatene. Entaun ha'u bá ne'ebá, kadeira sira-ne'e labele foti. Kadeira sira-ne'e husik iha ne'e, para atu saida ne'e kadeira ha'u rai hela ne'ebá 50. La'ós hanesan nia hatudu ne'e haat, ne'e sira bosok. Hatán ba kestaun ne'e, xefe suku eleita Joanina Alves Soares hateten katak, nia parte seidauk hasai statement ruma kona-ba sasán lakon iha sede suku, maibé nia hakfodak bainhira mai iha sede sasán balun la iha ona. No situasaun ida-ne'e akontese wainhira xefe suku eleita ne'e simu pose ona ba mandatu tinan 7 oin mai nian. Informasaun ne'ebé ha'u seidauk hasai liafuan katak sasán iha sede suku lakon. Ne'e ha'u-nia statement ne'ebé ha'u dehan, ha'u to'o iha fatin ne'e, ha'u haree kadeira ho meza la iha. La signifika ha'u dehan sasán lakon. Ne'e situasaun reál ne'ebé mak ha'u haree ne'e mak ida-ne'e. Ne'ebé situasaun hirak ne'e akontese depois de ha'u simu tomada de posse, dia 28, dia 29 dadeer-saan horisehik ha'u halo servisu, i ha'u mai iha xefe suku sesante nia fatin, kadeira ho meza la iha. Ida-ne'e ha'u-nia observasaun. Mas ha'u la dehan lakon. Portantu, ita labele entende buat ne'e sala. Situasaun reál ne'ebé mak ha'u haree ne'e mak ida-ne'e. Ne'ebé ha'u la dehan ida-ne'e, ha'u la dehan ida-ne'e. Situasaun ha'u mai haree katak la iha duni. Ha'u la konsidera katak ida-ne'e korrupsaun ou ida-ne'e lakon. Tanba situasaun ne'ebé ha'u mai haree ne'e katak la iha duni. Entaun ha'u ko'alia buat ne'ebé la iha, ha'u la dehan lakon. Ha'u mós la dehan ne'e korrupsaun. Tanba atu hatene loloos inventáriu ba sasán patrimóniu Estadu ne'e, ne'e só sesante mak hatene liu. Ha'u la hatene, entaun ha'u foin simu pose. Situasaun reál ne'ebé mak ha'u hetan ne'e mak ida-ne'e. Ne'ebé la signifika ha'u dehan katak ne'e mais korrupsaun, ne'e lakon, la iha. Dala ruma ita interpreta buat hirak ne'e sala, entaun ita hanoin katak ita hatete ema seluk, mas lae. Ha'u hakarak dehan de'it situasaun, realidade ne'ebé akontese iha Bairru Pité, depois de 29 ha'u halo ha'u-nia knaar ne'e, akontese ne'e mak ida-ne'e. Ha'u mai hetan iha meza, kadeira la iha. Ne'e ida-ne'e de'it mak akontese, mas ha'u la dehan ne'e lakon, ha'u la dehan ne'e lae. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.